Ken ta Xiomara? Xiomara ta mi achterprima, pero e ta mas mane un prima ruman pa nos. Mi mane un ruman muhe grandi pa mi. Semper el a wak pa mi fe ora ta chikito. Xiomara ta e persona di mas pret ku mi konosé. Ora Xiomara ku su partner in crime Eugène yega fiesta di famia, bo sa ku bo ta bai hari te ku bo no por mas. Mi pareha su joke ku Xiomara ta semper ora nan topa otro, nan ke men, aha, here comes trouble. Paso, esei ta semper Xiomara su reputashon. E ta un persona ku un karakter hopi fuerte, e sa kiko e kier, e sa pakiko e ta bringando i e no ta laga yun hende kit'é for di su meta. Esei ta e Xiomara komo persona i tambe komo parlamentario i despues komo minister. Esaki ta loke el a demostrá from day one ku el a drenta polítiko tambe. E ta un ehèmpel pa mi komo un hóben profeshonal paso e ta mustra su dedikashon i su determinashon den tur loke e ta hasi komo persona i den su trabou. E ta un lider femenino na Aruba, kual mi ta haña nos mester mas di dje. P'esei mi ta spera ku e logra motivá i enkurashá mas hóben pa tuma e challenge aki, paso polítika no ta algo fásil i no ta e kos di mas sivil ku tin. Pero na 2009 Xiomara a tuma e challenge i el a sigui demostrá su mes from day one i mi tin hopi rèspèt i admirashon p'e kon hopi el a logra dor di su trabou duru. Sio ta mi famia, pero tambe mi ta djis kere den dje komo un persona i komo un polítiko. Mi sa kon duru e ta traha day in day out. No ta tur ora e ta pará front and center pa tuma e elogio òf papia di loke el a logra, pero si e ta traha inkansabel tur dia pa aportá na Aruba, pa Aruba por bai dilanti. Un persona hopi kaluroso, ku un kurason hopi grandi, ku semper tin algu di bisa pa pone bo sinti bon. Pa hopi hende e ta e Iron Woman di Aruba, men fek su ekselensia. Pero pa mi e ta Sio, un persona kaluroso, kariñoso, ku semper ta pone un sonrisa riba bo kara. I mi ta pidi Aruba pa sigui sostené Xiomara, pa e sigui ku e tremendo trabou ku e ta bin ta hasi pa tantu aña kaba, sigui hiba Aruba dilanti. Komo un polítiko, e ta un persona korekto i integro. What you see is what you get. I esei ta e persona ku bo por depositá bo konfiansa den dje den e elekshon di 2021. I e no ta duda pa tuma e desishonnan ku ta nesesario pa Aruba, ounke nan por ta impopular. E ta hasié pa bienestar di nos tur.